Мин аҕам ииппит аҕам быраата Ньукулай Петрович Дмитриев диэн баара, ол оскуолаҕа үөрэнэ киирбит уоннааҕар быһыылаах, 1900 сыллааҕы төрүөхтүү. 32 сыллаахха 12-лээҕэр эбит киирбит эбит. Ону ол оскуола үөрэнэр оҕолоох ыалларга нолуок курдук мас мастааны тиксэрибит бачылык саһаама мастыгыт диэн. Онно мин ииппит аҕам Дмитрий Абдаил Бөтүрүөбүс аҕатын кытта Бүөтүрү кытта киирэннэр мас эрбии турдахтарына оскуола эбидиссэйэ Олимпий Николаевич кэлбит Николаев кэлэн баран аҕабыттан ыйыппыт Тайыла оскуола киирэн үөрэниэххин баҕараҕын дуо диэбит. Ону иһин түгэҕэр нэһиилэ үөрэниэхпин баҕарабын диэтэ диир. Ол быраата Ньукулай кэпсээһинэ. Ону истэн баран аҕатыгар Бүөтүргэ эппит, Бүөтүр, это уолуҥ тылын иһиттиҥ да, Тайылаҥ үөрэниэн баҕарар үһү. Онон сарсын тэрийэҥҥин үөрэххэ ыыт диэбит. Ону ол оҕонньор сөбүлэспит. Оччолорго ол аҕам 17-лээх киһи, 17 ааста. Ийэ гынан ол дьэ быраатын кытта иккиэн Көтөрдөөх оскуолата үөрэнэр дьон буолбуттар. Ийэ гынан ол Боотулуу оскуолатыгар алтыс кылааска дылы үөрэммит. Ол гынан баран улахан уол буолан хомсомуол гынаннар оччотооҕу Сэбиэт ыытар үлэтигэр бүтүннүүтүгэр сырытыннараллар эбит. Өтүнүүтэ оччолорго холобур хотону дьиэттэн араарыы диэн игин ол сир үллэһигэ диэн уонна аны холкуос тэриллиитигэр ол холкуос тэриллиитин айдаана онно дьону аҕытааччылааһын Ону бүтүннүүтэ илдьэ сылдьаллар ол үөрэнэр да күнэ ахсааннаах быһыылаах этэ. Дьэ оччолорго улахан уол буоллаҕа да 17-лээх даҕаны, 18-та, 19-та үлэлээх киһи. Онно барытыгар сылдьан иһэр. Онон оччотооҕу активнай позицияҕа үөрэммит эбит. Инньэ гынан ол алтыс кылааһы бүтэрбит, ол гынан баран нууччалыы билбэт этэ отой. Ол аармыйаҕа баран баран улаханнык эрэйдэммитим диэхтиир этэ ол нууччалыы кыайан билбэт буолан кэпсэппэххэ. Онон биһигини уолаттарын хайаан да булгуччу үөрэниҥ диэн кыра эрдэхпититтэн отой такыйар такыйыыта ол этэ. Үөрэхтээх дьон булуохтаахпыт. Нууччалары кытта тэҥҥэ сылдьар дьон булуохтааххыт диэн. Ийэ гына ол кини баҕатын толорон тиийиэххэ дуу, ото бэйэбит да өйдөөтөхпүт буолуо, ото анаабытыы үөрэнэ сатаабыппыт. Ордук. Ону ол Боотулуттан ийэ гынан үөрэх хайдыы буола ити 32 сылтан аҕаланар. Эрдэ аҕаламмыта буоллар өссө ол көтөрдөөх үөрэхтээх дьоннор элбиэхтэрэ хааллаҕа буолуо бука. Ол үөрэниэх да оҕолор кыайан үөрэммэххэ, аны сэрии сылларын абытыала эмиэ охсон. Ол да буоллар көтөрдөөхтөн да бастакы учуонай Боотулуга да диэххэ сөп. Ким Федоров Ньаҥай уола Федоров Томска куоракка үөрэнэн туох инженер агроном ылан идэтин ылан Якутскайга институкка үлэлээн кандидатскайын көмүскээн бастакы учуонай буолбут киһи баар. Ол бу аҕыйах сыллаахха өлбүтэ, нуучча кэргэннээх этэ. Ол мин кыра сылдьаммын оскуола үөрэнэ сылдьарым ол биирдэ ол ыһыахха кэлэ сылдьарын сылдьыбытын өйдүүбүн. Кэргэнэ эмиэ Нюша эдэр баҕайы кыыһа этэ. Ол онтон кытта үйэтин тухары олорон олохтон барбыта, бастаан эмээхсинэ эрэйдээх барбыта, онтон бэйэтэ баран турар оҕолоро баар буолуохтаахтар. Олору мин чуолкай билбэтим. Онтон көтөрдөөхтөн иккис үөрэхтээх киһи Тарааһап Иван Андреевич диэн эрии кыттыылааҕа. Эрии кыттыылааҕа кини эрииттэн элбэх бойобуой уордьаннардаах кэлбит киһи этэ, үөрэхтээх буолан кэм аахсар игинниир буолуо уонна тобул ыстаапкыгын үлэлээбит курдук туһулусулаабыт курдук кэпсииллэр этэ. Уордьаннаах кэлбитэ кини Көтөрдөөх хотутугар Тараас ыыппытыгар төрөөбүтэ. Ол ийэтэ буоллаҕына кимнэр ыйыластан төрүттээх этэ. Ким Сидоров Паласовичтаах дьоннорун кытта бииргэ төрөөбүт. Аҕаларын кытта бииргэ төрөөбүт дьахтар да хайдах да курдук өйдүүбүн. Ити иккис үөрэхтээбит ити буолла. Уонна туол Ол Дмитриев Ньукулай Петрович мин аҕам быраат быраата ол сэрии хаалыныытыгар Бүлүүтээҕи училищены бүтэрбитин Хатыҥ оройуонугар ыыппыттар этэ. Ол иннигэр ол Хатыҥ оройуонугар барбыт уол учуутал уол истиибигэр өлөн хаалбыт. Ону ол ол Хатыҥҥа Оҕолор ыытаһатаабыттар даҕаны буолумматахтар, ырааҕа тэйиччитэ бэрт Һунтаарыннара ити билиҥҥи Мииринэй оройуонун сирэ. Онтон ол Ньукулайы ыыппыттара, Ньукулай сөбүлэһэн онно барбыт. Хоту оройуоннар ахсааннара киирсэр буолан ол Ньукулай ол эриигэ ыҥырыллыбатах. Кини үйэтин тухары ол Хатын оройуонун оскуолаларыгар дириэктэрдээн, учууталлаан, онтон Бүлүү базовай оскуолатын учууталлаан, Мэҥэ Хаҥалас оскуолатыгар эмиэ учууталлаан, кэтэхтээн, үөрэнэн үрдүк үөрэҕи бүтэрбитэ. Саха Республикатын тугун республика үөрэхтээһин туйгун эгин диэн сыбаанньалардаах билигин оҕолоро бааллар. Ордук. Уонна туохха мин саныырбынан көтөрдөөхтөн бастакы эмчит үөрэхтээх ким ол Ньукулай Петрович уонна мин аҕам Тайыла балтылара Дмитриева Анна Петровна диэн 48 сыллаахха Якутскайдааҕы фельдшерскай-акушерскай оскуоланы бүтэрэн биэссэллэн үлэлии олорон бу манна Оҥхой Аһыкай нэһилиэгэр 49 сыллаахха үлэлии олорон ол ыраахха бара сылдьан ыыстаран ийэ гынан уонча хонукка өйө уох ытан баран бу Үөһээ Бүлүүгэ ити билигин Онно дьиэ баар дуоһуох урут сельхоз управление турбут дьиэтин оннугар Потапов дьиэтэ баар этэ ол оройуон главнай балыыһата буолан турбута. Хойукка дылы бу ити билигин эргэ балыыһа тутуллан үлэҕэ киирэр дылы 54 сылга дылы эбит ол аата. Ол онно сытан бараахтаабыта. Онно аҕам бу мантан Атынан киирэн тиэйэн таһааран Анайга таһаарбытын көтөрдөөх дьаратыгар кистээбиттэрэ. Ол онно сөҕөрүм баар бу орто үөрэхтээх кыыс буоллаҕа дии. Биир дьааһык Ленин сочинениеларын туох баар сочинениеларын барыларын кыһыл тастаах кинигэни хомуйбут этэ, муспут этэ. Ол кини оннук Сталин Ленин тугун идиэйэлэрин сөбүлээбитэ эбитэ дуу, хайдах эбитэ дуу, эбэтэр ол маны бииргэ үөрэммит кыыһа кэнники эмээхсин буолан Боруоҥкина Мария Митрофановна диэн баар этэ. Ол көстөн кэпсээбитэ саамай өйдөөх кыыспыт этэ ол тыыннаах онно өлбөтө буолла улахан салайааччы булуохтаах кыыс өлөн турар киһиэхэ ийэбит курдук аспытын астаан таҥаспытын абырахтаан ийэбит курдук көрөн истэ сылдьыбыта биһиги буолла оччоҕо олоҕор кыргыттар буоллахпыт дии дии ытамныйар этэ. Ону ол Аана биһигини оҕолор балтыларын курдук көрөн истэ сылдьан сүбэлээн-амалаан биһиги үөрэнэн кэлбиппит диир этэ. Ол кинилэртэн арыый лаппа аастаах үһү. Уонна бэйэтэ эмиэ ол былыргы дьахталлар үгүстэрэ даҕаны саанынан да ытар кустуур этэ мин кыра эрдэхпинэ уонна аты эр киһитэ ордуктук миинэн айаннатан дьигиһитэр буолар этэ. Ургулукка үлэлии сылдьан ургулукка үлэлээ сылдьыбыта. Ити Маруся Кривогорницына кэлиэн иннинэ этэ бадаҕа Ол онно ол кыбытыыттан кыбытыыттан баҕадьаҕа дылы уонна баҕадьаттан кыбытыыга дылы атынан сылдьар этэ ыҥыыр атынан аатын сүгэн баран Ордук. Онтон дьэ ол кэнники сэрии кэннинээҕи көлүөнэҕэ иһин көтөрдөөхтөн иһин үөрэхтээх дьоннор иһин тахсыахтар этэ даҕаны ахсааммыт аҕыйаабат этэ. Ол курдук ол бастакы үрдүк үөрэҕи сэрии кэнниттэн ким Кэрээкин Ньукулай Павлович ылбыт буолуохтаах Маҥатааҥҥа үөрэммитэ салгыы ити кимиэхэ Дьокуускайдааҕы педучилище спортивнай өттүн бүтэрэн баран ол Маҥатааҥҥа салгыы үөрэнэн историк идэтин ылбыта. Ньукулайга кинигэ мунньар идэлээх этэ, билигин ол Кэргэнэ Августа Петровна биэрэ илик буоллаҕына, ол кини библиотекатыгар элбэх кинигэ баар буолуохтаах бука диэн саныыбын. Ордук. Уонна спортивнай даҕаны өттүнэн уонна киһи да быһыытынан, майгытынан, игилитинэн туох даҕаны киһитэ тэҥнэспэт киһитэ Ньукулай Павлов Ньукулайы кытта 1905 сыллаахха Көтөрдөөх оскуолатын уу кылааска бииргэ үөрэнэ киирбиппит. Уонна Ол итиннэ таарыччы эттэххэ, ол билигин ол ну кылааска бииргэ үөрэммит киирбиттэртэн долгунуу Раиса эминэ-эминэ эрэ баар быһыылаах. Уонна ким Боотулуга Бууртааҕа баара Афанасий Ивановна баар ол орто учуутал үөрэхтээх эмиэ үйэтин тухары учууталынан үлэлээбитэ. Уонна Кисляков Егор Кириллович 1970 сыллаахха Новосибирскайдааҕы физика институтун бүтэрбитэ. Ол бүтэрбитин кэннэ Красноярскайга институт леса и древесины имени Сухачева диэн ол ойуурунан ойуур чинчийиинэн маһы оту чинчийиинэн ойуур баһаарын үөрэтиинэн дьарыктанар институт баар. Ол институкка пирология кафедра ол аата баһаар туга ойуур баһаарын тахсарын үөрэтэр кафедра баар. Ол эбидиссэйэ Курбатскай диэн наука кандидата киһи Новосибирскайга баран ол бырааппын Дьөгүөрү булан ыҥыран дьиэ квартира биэрэбиттэн ону мачыыктаан ол институтугар илдьэ кэлбитэ. Онно биһиэхэ тахсан ылса үлэлээтэ. Билигин даҕаны эт эттэн эттэтигэр бу анаан тулуоҕа билигин даҕаны үлэлии сылдьар ол институтугар. Старшай научнай сотрудник дуоһунастаах уонна омук сириттэн ойуур үөрэтэр туох да учуонайдар экспедицияларын салайан Эбиэскэ ойуус сирин ойуурун барытын бүтэрдэ, омук сирдэрин ойуурдарын эмиэ бүтэрдэ. Английскайдыы туох да бэйэтин сахатын тылынан ордуктук билэр быһыылаах быһыыта. Манна 1900 тыһыынча 2 тыһыынча уон сыллаахха манна кэлэ сылдьыбыта. Америка алта учуонайын салайан кимиттэн Дьокуускай суолун устунан Боотулуга тиийэ хастыыл буола-буола баҕар тахсарын мастартан образец ыланнар ону быһаарыыга компьютеризация компьютерга киллэрэн үлэлиэхтээхтэр ону салайан кэлэн үлэлээн ааспыта. Манна туол Америка учуонайдара улахан бор дьонноро эбит этэ. Эргэ куруук ыраас сиргэ барытыгар сырыттахтар этэ бу манна төһө да кураанын иһин 2010 сыллаахха даҕаны мин тиэргэним быр-бар уулаах-хаардаах ону дьиэҕэ тутаары гыммыппыт дьиэҕэ утуйбат дьоммут диэннэр хас биирдиилэрэ биирдии палаакка баар ити ылгыларым турар далларыгар орохтору утуйдулар. Онон Норвежка биир учуонай кыыстаахтар эмиэ ол ону кыт ол уонна ол экспедиция начальнига оҕонньор ити помойна дьаамын таһыгар онно балаакалары туруораннар онно ыппыттар ону помойна дьаама манна куһаҕан ууну кутабыт диэн этэбит даҕаны киһим апсыйа барыаҕа дии. Дьиэҕэ киирэн аһыыллар туох да үрдээх боростуой аһылыктаах дьоннор ол гынан баран хобо буордах ону бииккэннэн ыйаатыыллар. Ону манна киэниллэр диэн көрдөрөҕүн. Тугу ииргин барытын аһыыллар. Ыйга сылдьыбыт үөрүйэхтэрэ быһыылаах ото иҥин араас ыйга барыта ырыттахтара дии. Иикэйдии даҕаны эт сииллэр ылга этин. Туох баар ол норвежка кыыстара даҕаны эмиэ дьол туохта иирэн-талан турбат аҥаа кырытыттан аҥаа киирэн барар. Үрдээх боростуой дьонноро эбит этэ. Мин буоллаҕына Англия үрдүк үөрэхтээх ыратабын даҕаны туох да дьыл омук тылын билбэт киһибин. Аата оскуолаҕа үөрэппэтэхтэрэ, онус кылааска биир тыын үөрэтэн көрбүттэрэ ол мин төбөбөр отой киирбэтэҕэ, ийэ гынан көннөрү мээнэ Егорум да переводчик буолан ол киһи нөҥүө кэпсэтэҕин. Аны Егор ол билигин даҕаны ол Красноярскайтан арахпатах манна Хакатыыр Эрдэҥҥэ кэлэн барар. Ол 10 сыллаахха манна кэлэн Боотулга тиийэ кэлэн эдьиийэ Кислявка Анастасия Кирилловнаҕа күтүөтүгэр Михаил Петрович Петровка хас даҕаны хонон ол дьоннору кытта хонон барбыттара. Ордук ону билигин даҕаны ол Дьөгүөрүм үлэлии сылдьар ойуур баһаардарын хайдах урууру туһунан эҥин уонна бу ойуур баһаардарын умуруорга бу тугу спутниктары туһаныы ону ити компьютерынан интернетинэн көрөн туохтааҕа тугунан барыта кинилэр киллэриилэрэ ол кинилэр туохтара лабораторияларын үлэтэ Союзка соҕотох туох этэ ото билигин да ол үлэлии турар эбит. Манна даҕатан эттэххэ мин туох дипломнай үлэбин эмиэ бу биһиги тииппитигэр бииргэ аатыгар төһө мас үүнэрин сортиментнай сортунай таблицаларын оҥорбутум. Манна Кэнтиккэ мунньаҕа диэн сир баар, ол мунньаҕа киирэ сытааран мас кэрдээччилэр бааллар этэ нууччалар. Олорго охторо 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 ол маспын кээмэйдиибин. От ыйыгар сылдьыбытым хаама итии буһуу бириэмэтигэр кумаар эҥин үгэннээн турдаҕына ол үлэлээбит рабочай тэтэрээтин бүтүннүүтэ быа туох кумаар боҕо киһи хаана боҕо били ону көрөн руководителем ол премьер кылар этэ бу Эминэп диэн курдук үлэлиэхтээххит бу баар үлэ туһута ол мин көлөһүнүм иҥмит кумаарым хам сыстыбыта байам хааным хам ол Сылдьара бүтүннүүтэ туоһу буолбутун өрө көрдөрөн оҕолорго көрдөрө турар этэ биирдэ көрбүтүм. Ону биэскэ көмүскээбитим дипломмун. Онно ол Жуков диэн ол туох институттан комиссия председателэ баар оччолорго Красноярскайга соҕотох академик. Ол Жуков диплому үлэбин көмүскээбитим кэннэ туох да үрдээҕин хайҕаабыта. Ол хайҕааммарыта уонча буолан уонча ньууча оҕолорун кыргыттарын кытта уолаттарын кытта көмүскээбитим онно кэлэн чуумуйаҕа кэлэн дьэ алҕаабыта ити диплому көмүскээбитин курдук үлэҕэр эбэтиллик итиилээхтик үлэлээ диэн уонна илии илии тутуһан эҕэрдэлээбит ол оҕотох миигин эрэ кытта онно били омук ала чуо мин буоллаҕым дии уонна оччолорго эдэр эрдэхпинэ куолаһым игин улахан этэ ийэ гына ол аудитория хайа баҕарар муннугуттан мин хаҥабын истэллэр ордук түгэн баар этэ онтон дьэ салгыы кэпсээтэххэ ол учуонайдарбыт итинник аты уонна билигин эдэр учуонайдар элбээтилэр элбии тахса тураллар олорохтон отойдааны билэттээбэппин бааллар от аймахпыт ким Алексеева Галина Юрьевна эмиэ ити интернекка дуу компьютер дуу үөрэн үөрэтэн эмиэ кандидатскайы көмүскээбитэ билигин институкка улахан үлэһит Якутскайга уонна да бааллара буолуо буоллаҕа дии аны ол биллиилээх артыыстар диэн ото эмиэ мин мин көлүөнэм дьоно буоллаҕа да Ольга Григорьева Ольга Петровна Григорьева уонна Уйгурова Дуомуна диэн эмиэ аҕа норуотун билиниитин ылбыт үтүөлээх артыыска бааллар. Ол Ольга Муҥнаайдар сааһыгар олохтон бараахтаабыта, өссө элбэҕи айыа-тутуо хаалбыта буолла уонна билигин эмиэ киинэҕэ уһуллар уонна үчүгэйдик туохтаан оонньуу сылдьар артыыскалар эмиэ артыыстар бааллар. Онон сайдыы иһин бара турар диэн этиэххэ наада. Ол аты икки сыллаахха оскуола аһыллар, онтон 1933 сыллаахха ким Амыдаам Ньукулай Данилович диэн киһи мин убайым ийэм бииргэ төрөөбүт убайын уола. Ол Саха Республикатын норуотун артыыһын аатын ылбыта. Кини 1933 сыллаахха атырдьах от ыйын 12 күнүгэр Кыбытыга төрөөбүтэ, Кыбыты алааска. Биһи эһэбит аах дьиэлэрин таһыгар Аламадай ыал буолаат, аллараа өттө аха-аха түһэрэн, үөһээ өттүн эмиэ баайан ол ыккардыгар туруору мас эмэн туруорбат дьиэ туппут, ол онно төрөөбүт буолуохтаах бугу. Уонна иккис норуодунай буолбут Саха эргэрэ бастакына норуодунай Саха Республикатын норуодунай учууталаатын ылбыт Ногунуоп Балаа Пурунабыс эмиэ 1933 сыллаахха Атырдьах ыйын иккис күнүгэр төрөөбүт оруобуна диэн күн Көтөрдөөхтөн Илин сытар Саҥадьаан диэн улахан эбэ баар, ол Аҥадьааҥҥа төрөөбүт кини. Аны ол бу кэлин оҕус норуодунай буолбут ким Сипсов Баһылай Тарасович кини 1933 сыллаахха ахсынньы сүүрбэ иккис күнүгэр Эмиэ күн сирин көрбүт Көтөрдөөххө бэйэтигэр хаамыан өтөҕө, өтөҕөр онно төрөөбүт, онтон ол оскуолаҕа киирэрин саҥана быһыылаах быһыыта. Эһэтэ аах дьаҕарга көһөннөр, ол дьаҕарытта сылдьан кимиэхэ Боотулуу оскуолатыгар үөрэнэ, онно сэттис кылааһы бүтэрэн баран салгыы Дьокуускайга баран второй оскуолаҕа үөрэммит быһыылаах быһыыта. Ол аҕата Сивцев Тарас диэн учуутал, ийэтэ буолан көтөрдөөх ол Аамын Дьөгүөрүн аах кыыстара оччотооҕута улахан Сааһын сааһын сиппит кыыс буоллаҕа дуу ол. Учууталын кытта ол кыыс тапталларын түмүгэр Баһылай Тарасович үөскэ хаалбыт. Ол гынан ол бииргэ ыал буолан олорботохтор дуу, хайдах да быһыылаах ол. Баҕар кылгас бириэмэҕэ ыал буола олоро сылдьыбыттара буолуону мин чуолкай билбэтим. Туох да диэн этэр кыах суох. Онон ол көтөрдөөхтөргө быйыл уопсайынан ити норуодунай дьоннор ити кыра түөлбэттэн үс норуодунай үөскээһинэ диэн эмиэ түбэспиччэ буолбатах быһыылаах быһыыта туох эрэ уратылаах сир буолан чугас-чугас күөллэргэ төрөөтөхтөрө буолуо биир ыал үөһээҥҥилэр ыйыыларынан кэрдиилэринэн. Ону көрөрдөөхтөргө быйыл эмиэ бэлиэ сыл диэн этиэххэ наада ол бэлиэ сыл хайда эрэ бэлиэтэниэхтээх этэ дии саныыбын мин холобур ыһыах ыһан дуу хайаан дуу ону ол то дьоннор эргиир уруоктарын истэбин мин онно-манна Никита Деевичкэ норуодунай депутаттарыгар этэн турабын бу маннык бэлиэ даата баар ол умнуллаарыгын да ону харчыта игин улуус бюджетиттэн туруорсан депутат туруорсан ыһыахта тэриттэри сатаа диэн этэн турабын уһунуохтаабытым Боотулууга кимиэхэ Баала Лукичка уонна Баалыкка тиийэт бу даатаны диэн Ону хайдах гынан бэлиэтии сатаатыннар диэн уонна тубаннык ити экология начальнигынан үлэлээбит өссө үлэлии олордоҕуна кимиэхэ Тиитэ Баала Даниловичка эмиэ этэн туруонан үүрэ-көтө сылдьар киһи бу боппуруоһу өргүтэн ыһыахта көтөрдөөххө дубоотулууну тэрийэ сатааҥ диэн. Ону туох баһылыктара билэр диэбиттэрэ Саабынап Бүөтүр Анатольевич ону тоҕо комиссияҕа тэрийэн игиннэ ханна ыһыахтыылларын быһаарыах быһаарыах курдук үлэлиэхпит диэбиттэр уруоктара истибитим. Оннук ону ити бэлиэ бырааһынньык холобур түгэн быһыл ылга туохтанан билэринэн хааллаҕына кэнники эмиэ ыччаттар умнубакка хас сыл сылларын туоллаҕын аайы бэлиэ сылларыгар ыһыахтаан бэлиэтээн ааһар буолуохтарын сөп этэ дии саныыбын ол туохха мин кылаабынайа билиҥҥи эдэр ыччаты иитиигэ үтүө кэрэҕэ иитиигэ, тардыһыыга иитиигэ, патриотизм тыыныгар иитиигэ туһалаах буолуо этэ диэн бэйэм саныыбын. Холобур, биһиги маннык дьоннордоохпут диэн, маннык дьоннордоох этибит, биһиги даҕаны онтон тоҕо хаалыахтаахпытый диэн инникигэ тардыһыы үөскүөхтээх этэ диэн бэйэм саныыбын, толкуйдуубун. Уонна манна даҕатан эттэххэ, ол Көтөрдөөх бэйэтэ эмиэ тугунан туох эрэ дьиктилээх дойду быһыылаах быһыыта ону биһи билии суох холобур куор ыарыы диэн баар да билигин да баар ол куор ыарыы көтөрдөөҕү көтөн ааһар идэлээх ол көтөрдөөх олохтоох ыалдьыбат көтөрдөөх олорор киһи уонна ол таһыгар олорор дьоннор ыалдьыбаттар ол тоҕо онно эбитэ буолла ол. Көтөрдөөҕүҥ оруобуна уол ортотугар олороллор дии, уруккулуук ыҥырас урукку нэһилиэгэ аны туран ол дьаам баар эрдэҕинэ дьаам уола Өлөөн дьаамын уола Анаабыр дьаамын уола бүтүннүүтэ көтөрдөөҕүнэн ааһар этэ. Мин кыра оҕо сылдьан өйдүүбүн ити. Ол дьаам уола бүөн ылтан тохтообута быһыыта Өлөөҥҥө сөмөлүөт көтөр буолбут бүөн ылтан ыла онтон ыла тохтообут. Онуоха дылы табалаах дьон Боҕо Өлөөнтөн даҕаны Өлөөн да диэххэ барааччы табанна барааччы элбэх буолар этэ. Аны атынан сылдьыы эмиэ элбэх буолар этэ онон били эһэлээх эбэм ылыбаадара да чаанньыктара да куруук бэлэм уулаах турар буолар этэ ол кэлбит киирбит дьиэҕэ кэлбит киһи тохтоон чаайдаан ааһар идэлээхтэр этэ идэлээхтэр этэ. Ону былыргы аҕа ыала хайаан даҕаны туох астааҕынан ол киирбит киһини аһатан-сиэтэн аарыахтаах оннук үтүө үгэс, үгэс баар этэ. Уонна мин ол эһэм аах эһэм эбэм ыалдьытымсах дьоннор быһыылаахтар этэ ол Иһин бэйэлэрин кыанан олорбуттар быһыылаах, сүөһүлээхтэр, астаахтар. Оҕолор эмиэ туһунан ыал ыал буоланнар эмиэ сүөһүлээхтэр. Ийэ гынан эрии сылларыгар түөрт ыал холбоһон чэ 5-6 ынаҕы ыган олорбуттар быһыылаах. Ийэ гына ити эрии сылларын улаханнык хоргуйбакка, сутаабакка туораабыттар. Ону таһынан били кэлэр-барар дьону эмиэ ааттахтара дии. Холобур, Догума Балаа Пурунович тулаайах аҕата уол буоллаҕа. Ол таайбын киирэн Баһылай Дайыловы кытта көрдөөххө бииргэ үөрэнэ сылдьаннар ол хас өрөбүл аайы таайбар ол ээлээх эбэбэр кэлэн хонон аһаан абыранан барар этибит диэн Баһылай Пурунович этээччи, улаханнык махтанааччы этэ. Уонна ким оргулуктар биир бас-көс туттар өйдөөх киһилэрэ Дмитрий Спиридонович эмиэ ол эһэлээх эбэбэр улаханнык махтанар этэ. Саха ыалыттан элбэх астаах-үөллээх ыаллар этэ диэн кини улахан таайбын Тиитэп Егор Даниловы кытта эмиэ Боотулуу оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан эмиэ табаарыс доҕор буолан эмиэ элбэхтик баран аһаан иһэн абыранар этибит диэн. Ол Өлөөҥҥө тахсыар дылы оннук сылдьыбытым диир этэ. Онтон ол туохха Боотулуу оскуолатыгар интернакка ылбатахтар. Ити сэттискэ үөрэнэр сылыгар дуу туох да быһыылаах быһыыта ол. Ийэ гынан Өлөөҥҥө тахсан аймаҕар олорон Өлөөн оскуолатын бүтэрэн баран сэттис кылааһы бүтэрэн баран тугунан Марха төбөтүнэн болуот охсунан киирэр буоллаҕа дии бу 17-лээх 18-таах уол. Биир табаарыс уолу кытта Марханы төбөтүттэн болуот охсунан киирэн бу Бүлүүгэ түһэн кимиэхэ Бүлүү училищетыгар тиийэн онно үөрэххэ киирэр. Бу эмиэ дьэ биир сүрдээх хорсун быһыы диэн этиэххэ наада. Күүстээх санаалаах киһи бу маны кыайара буолуо диибин. Мин биир бэйэм ону бүтэрэн баран оннук Марха төбөтүттэн болуотунан охсунан оҥостунан киириэхпин хаарбахтыыбын. Араа кыайан киириэ суоҕум эбитэ буолуо. Уонна кыанар-хотунар да буолан кини киирэр буоллаҕына. Ийэ диэн кэпсиир буолар этэ Дмитрий Спиридонович. Онон ордук аны ол көтөрдөөх бэйэтэ урут туох баара барыта ити ууга турбут сир эбит. Көтөрдөөх күөллэрэ барылара. Ол ону ол кэлбит аҕа уустара хайаан да сүбэ оргу көтөҕөллөрө буолуо. Мас лаппааҕынан хороннор үксүн тыллыччы бөрөҕө түһэрэллэр эбит. Холобур, сонтороохтор Дүүрэҥдэннэн, Дүүрэҥдэ атаҕынан, үрэҕинэн кыбытыга түһэрэллэр, кыбытыга түһэрэн таалаҕаанынан улахан чинэгэтинэн, оччугуй чинэгэтинэн чаҕылыы сыымпытыгар түһэрэллэр, чаҕылыы сыымпытыттан тугу сылгыһыт тугунан үрэҕинэн кимиэхэ түһэрэллэр, тыл чымаҕа хороннор мас лаппааҕыннан ордук ол билиҥҥи курдук тимир лаппаах оччолорго уох уонна мас лаппааҕы били модьу тааҕы гына оҥороллор ол тулуйар да үһү түөрэргэ тимир лаппааҕы начаас өрөнөн хаалар Оннук ньыманна ким чыычаах оҕонньор Толуонап Хонооһой оҕонньор алтан ыллаахха дылы туоһудьааны түһэрээри хоро сылдьарын көрбүтүм. Модьу баҕайы мас лаппааҕыны оҥостунан баран онон туохтаан, олуйан төһүүлээн улахан баҕайы гына буору төһүүнэн ыла-ыла таска быраҕан ол хоруу-хоро сылдьар этэ. Ону ол бэрт кыраны түһэрбитэ. Ол кэнниттэн ити экскаваторынан иккис, үһүс, үһүс экскаваторынан хаһыыларыгар дылы туордьааны түһэрбиттэрэ. Уутун түһэрэн. Онньа гынан өссө ол туордьаан уута түһэн уонна муоһааны эбэ уута түһэриллэн билигин боотулуу уолланна дии саныыбын. Ол иннигэр дьэ иэдээннээх уол иис этэ. Оҕуй оҕус бадараанныыр уола диэн особенно ити Обо күөлүн кырыытыгар игин ото мин оскуолаҕа үөрэнэр эрдэхпинэ сплошной мас күргэ буолар этэ Обо уолун сиһин туга бүтүннүүтэ. Ол түөрэ-таары баран Ылгы даҕаны, киһи даҕаны маска атыллаах үлүгэрэ буолар этэ. Аны көтөрдөөҕү ол куор ыарыы оҕордук тумнан көтөн ааһар. Аны атыыһыкка бардахтан ыалдьаллар бу дьоннор. Холобур, биһиги көтөрдөөх оҕолоро да ылырга үөрэнэ сылдьан 1900 Бүөн тоҕус сыллаах күһүнүгэр этэ бадаҕа, тохсуска үөрэнэр күһүммүтүгэр көтөрдөөхтөр дьон оҕолор далык үөрэнэр оҕо барыга дьааммыппыт. Толуонова Марыына ыарыйда, Балбаара Балбаара Апанасьевна, Долгунова Маайа ыарыйда уонна мин. Дьэ мин чуут өлө сыспытым онно. Ыараханнык киирбитэ отой. Ол аатыр өрөбүл кыылга ыалдьан дэлби утатан, ол интиннээххэ оҕотоон хаалан баран, рукомойникка тура тымныы ууну иһэн мин онон иэдэйбитим. Ийэ гынан ол киэһэ киһини билэр-билбэт сыттахпына табаарыһым Махсыма Баһылай Ньукулаас хотугу ойуурга оччолорго барыта ойуурга мас мастаана үлүгэрэ ол кыыһы кыстаары оскуола интернат маһын мастаана ону киэһэ кэлэн баран дьугуор кэлэн аһаата дуо диэн ыйыппытыгар кэлэ сылдьыбата диэбиттэр ону ол чаанньыкка итии уулаах уонна аһылыкпын аҕалбытын ону иир кыах кэлиэ дуо иир кыах суох ол ити уутуттан чаай кутан биэрбит уонна испит уонна кэлэн орон сиһигэр ытыараннан массыынаннан балыыһаны булларбыттара дьэ чуут тыыннаах хаалбытым. Арааһа ол киэһэ оҕордо сыппытым буоллар онно тортойордоох этим бука. Ыараханнык киирэн киирбитэ миэхэ. Уонна ити кэнники эдьиийим, ийэм бииргэ төрөөбүт балта Өрүүскэ ону соҕотун оҕолонон баран биирин туола илигинэ эмиэ куор ыарыытыгар ыалдьан тымныйан 39 сааһыгар олохтон бараахтаабыта. Аны ол онон эмиэ ити биир дьиктилээх ону ол, ол туһунан араас Үһүйээннэри кэпсииллэр ол куор ыарыыта ньүдьэйэхтэрэ буолан куулунан кэлэн иһээрэн илиитин атаҕын үлүтэн ыксаан көтөрдөөх ыаллара киирбитин ол көтөрдөөхтөр кинини атыҥыраабакка ол үчүгэй таҥас-сап биэрэннэр аһатан иэтэн атаарбыттар үһү диэн. Ол онно дьэ аны улаханнык махтаммыт уонна бу көтөрдөөҕү көтөн ааһар буолуом диэбит үһү диэн эмиэ номох курдук кэпсээннэр бааллар этэ. Аны ити эрий кэнниттэн араа 48 сыл айыныгар эбитэ дуу, айыныгар буолуо дуо, кыһын кыһыныгар буоллаҕа буолуо, түөрт алга эбитэ дуу. Көтөрдөөх түбэтигэр үөһэ алгыҥҥа халлааҥҥа дьоннор көһүүлэрин боҕону көрбүт сурахтаахтар, көс дьону. Ийэ онно табалаахтар да бааллар үһү, аттаахтар да бааллар үһү, ынах төһүүлээхтэр бааллар үһү, көс дьоннор көһөн иһэллэрин. Уһуннук көстүбүт курдук кэпсииллэр, онно сорохтор ол кыбыылаах оттору ытааран көрбүттэр үһү диэн уроҕу истэр этим. Оту мин дьонум ол туһунан көрдүбүт диибин диэни истибэтэҕим. Көтөрдөөх олорооччулар көрбүттэр быһыылаах быһыыта. Аны бу көтөрдөөх иһигэр улахан үөттэ айдыллаах дьоннор үөскээбит төрөөбүт сирдэрэ быһыылаах быһыыта. Манна Көтөрдөөххө мин билэрбинэн Силип ойуун диэн баар эбит. Ол кимиэхэ кэнники кырдьан баран атаҕын өттүгүн тоһутан онон өлбүт. Улахан чинэҕэ тумулуга көмүлэ сытар дииллэр. Ол Мэкчиргэ ойуун диэн баар этэ, баар үһү. Ол сэрии сылларыгар мин эбэбэр ытан өлбүт кыбытыыга. Ол эмиэ ол өлөөрү сытан ону-маны көрөн кэпсиир эбит. Ол куохтан Өлөөн диэкиттэн тоҥус ойууна кэлэн Эмиэнэ Өлөксөөннөөх уоллаах кыыстарын сиэн бардылар диэн сэһэннээх үһү. Ол кырдьык ол ол кини эппитэ кэнниттэн ол Ханайга олорор Эмиэнэ Өлөксөөннөөх уоллаах кыыстара эмискэ ыалдьан өлөн аалаахтаабыттар туох-туох эбитэ буолла дьэ. Ол эмиэ тумулугар көмүллээтэр. Улахан чинэкэ тумулугар диэн буоллар. Дүлүҥнэргэ Өлөксөй диэн эдэр ойун үөскээн иһэрин маҥаас ойунугар баран кыайтара кэлэн эмиэ өлөн турар кыбытыыга. Ол эмиэ ол ким тумулугар силэгэ тумулугар көмүллээтэр диэн кэпсээччилэр. Уонна ити кэнники туохха Мэйиккэ Хахаар диэн оҕонньор улаханнык аатыран уулларан олорбута. Эмчит Хахаар өссө ол дьон ыыппыт таҥаһынан кытта эмтиир диэн. Ити дьигинэн көтөрдөөх киһитэ эбит. Ол ыастайтан сыдьааннаах Толоновтар чугас аймахтара киһи. Көтөрдөөххө Мин ииппит аҕам улахан эдьиийин Ылдьаананы ойох ылан онно хас үс кыыстаах дуу уонна биир уоллаах Буруустаах Хахаара диэнинэн биллэр этэ. Ол кэнники ойун буолбут. Тугу ойун тоҥус ойуунун туга иһигэр киирбит туһайаабыт ийэ гынан улахан ойуун буолбут оннооҕор ким Бүлүү ойууна Һөдүөт ойуун дьону эмтииригэр ол Буруустаах акаарын Ньыыкан ойууну, Бадыл ойууну, Маҥаас ойуунун ыҥыран көмөлөһүҥ диэн ааттаһар диэн кэпсииллэр этэ. Ньукула Павлович хаста даҕаны бара сылдьыбыта ол Дьөккөн Сөдүөтүгэр. Ньукула Павлович ийэ диэн кэпсиир этэ ол. Ньыыканы ыҥырар диэн уонна ол буруустаах акаарын ыҥырар диир уонна кими Маҥаас ойууну ыҥырар диэн кэпсиир этэ. Уонна ити Тайыла ойуун диэн эмиэ көтөрдөөх тардыылаах киһи быһыылаах быһыыта. Хороҕор Дмитриев дииллэр, хороҕор Касьянов дииллэр. Ол эмиэ улахан ойуун быһыылаах быһыыта. Ийэм бастакы уолун түөртэн икки сыллаах оҕолонон баран ыалдьан өлө сыспыт. Ол уол буоллаҕына биир туга биир ыйын туолбакка эрэ өлөөх өлө төннөөхтөөбүт. Ол онно ол Тайыла ойууну ыҥыттаранна кыырдарбыттар, онно ол убайа Мыдай туох буолбут, кутуруксут буолбут. Ону дьэ төттөрү-таары икки буолан ойуулаан үрдээх этэ диэн ийэм кэпсээччи. Ол онтон кырдьык ийэм ама буолан үтүөрэ ыраахха бараахтаабыт. Онон туолаабыты, туолаабыты үтүөрдүбүтэ диэн кэпсиир этэ. Ону ол билигин кимиэхэ билиилээх ойуурга даҕаны дьон сылдьыбат сиригэр ол кистээн көмпүттэр үһү диэн кэпсииллэр дии. Ханна көмүллэ сытара биллибэт ол. Туох да билии турбатах курдук этэллэр уонна уҥуоҕун туттарбатах курдук үһү дииллэр дии. Онон уонна даҕаны то ити Аачааҥҥа аата ааттаммат утаҕа көмүллэ сытар дииллэр этэ ол уҥуоҕун иһиэри гыннаҕына күөлтэн күөл ортотугар холорук түһэн ууну барытын балыктары баҕастары ытыйан таһааран ол уот сиэри гыннаҕына ол уҥуоҕун илдьэ хаба кутан кэбиһэр.